abanyina abawatu n'abake nimwakwanirwa amagana amangi abalende tasonsi abachenu bakora emirimo asinga kyabo abaya bakorokereria abakungu abawatu abo n'abambawo mahokoro bakorokereria babo mama naki bakorenda abana babo na naki bagosika abo bare tata tumusibu Yesu Kristo. Murigari matanya kanya network teyo yenda gusinebu atokole boyo gusinebu ateke. Kyo bakoro kuya na so kworo kare kwao oboyo tawo ni tuto kwanirwa. Kabe oyo ne ta sonsi oboyo tawo salia kulendobe oyo sikire. Tubori ya sato enema. Ekiagera kero mo bategerera eke gorigeito twasiririo abasemeria eke gorigeito twarusiri moya sobogima eke gorigeito direction ya bolire tuburi abanyasai ata enema yoko nyore direction yobogima yoko nyora mora keria maya ase obogima. Father, abakatikisa baito oge omuziki oibencho ono wongirete iga oju wakero mwake sini onyora amaiga mange na Lawrence Nyakundi omo ina Petronila Getene abo bonsi na baloge bara matanga chinsemo ao ne timu yonsi ipige saifel Neta magomba yoga iga. Onganjere barangiri gocha. Ne timu ya Kirambauti. Wenzi moche iga. Chimi ya nyibense moya umachoge chache ni gobomera na senkaya nyaga komweri omoteri kurwa sense meyo kunyara ko bagwikirania enyangi ya yo mweri mayaga yogosira kwae nigaba gusiba nyare ko bakubwaterana banyare ko bakubori wakubwaterana asikerenge ncho eliko gendereria orogongoro iga kuripotere ge FM koroga iga nje korwa Hilary Kennedy anyon omonyene bakirorera ni babu machoge chache iwe gotoke county ya Kisii nigo babori wewe sokia sobongerio kwerike buna bakichikura bose ubachori bonene bori mutwe ayomana yanda mange tigatumera na chikora gachinsa 10 aseribo ankoro kwa Zakari pole sana wachiase abana muziki baito wensemo ya machoge bose ba machoge unande gaiga omo shimiwa Ethiopia nyuri nigo ngakere simi abo igonto meire batabanga nyana nero goria abekeri runse kigima abantu bamayegonjoka Kirambauti kiga kyabage kurigiria amangana arengese umucyoyoga kekonyoranga amakweri abeira kubicha igo baba bagukwana amangana ao na gusabira umuji asebono baganyete timu yegesa hiyare tirukurumaiga na Vincent ne timu yaye mekenye nigonera aba okorenta Kirambauti kyawasege wakati kyamo yokianyoranga abantu abange nigo basangirire kana singe nchogurwa magomba abo anekero muchiwo mweri abantu babiri bagosira bonzi abantu nigo baba bagoirianye gachingoro kurinda bangi nambara bataka koreto moremba singe nchogo siaro kasegeti nabo basi arachanga kabisa bagotebanga muchiwo igati gonyari goseboka aiga narie kara bange baigwa ngabono mofato igire ange abandi nigo basoka kujia set barabara tageti kweigwa egeko gara inchiri nigo yabeirana na barabuo aiga nigo basabire ngatigange inchiri yenyare baikasaya nere zanya kurusia magombo abo nario musajo yo moyo renge korua mache igarenge kobogotuka mayinse ko yari abantu mache ko abakungu ba gambuna yango nyasako nyabantu bagendere kumanyanga baswati na bakurua mache Somalia tankoro kujara di nyambege kwinini
igo bono nga etukubatakira gocetwaretire pore tukoiga machoge tukubatebinga pore sana. Asante sana ngokoro mu rubiri bwente bantu basa chinza ikomike nsa ya marogoba Vicente baba gasa etakuwa kachinko byogoteka yekeramba utike karoge torigereria yekayoranga abantu kuba beyo bagochana nasenga kuba ikira samatanga tikabanyara kuba bagwachana egekogero mugusiga tebetenga utaka mwanchane mwangane kagicha mwanchanire matati asege keramba utike karigereria na kira kige gaichana gikaruwa gikagenda Ngurwale na inwe asamayo asiatseni tata no mwana wa mtakatifu amina mate nchini kira mbuto kige gachise machirisia mogia na iya na rawa tetie abo ayo kogenda goika orogongoro oga kai play munigabe otalo semia kaya yonsi ne boigo igaikanga amakweli amoine sai ga mwanchire mono Musasi rutino arulinga na lyokolemya na kutebya abakungu banyale gotwara kinge kinge na korokelia abantu basubatinga encho yaye kona basayimba tigiri makeka musasi rutini gabo kubalemya linga nelyo myoyo abantu balengoroni kubaibwika sakramento na kona abantu ao ni kubaba gwika kurchitana kyo siri
komweni ya play sorogenda ruwaye rwo moyo bayera bachukuru no teneni ubosi babige cyanga kimwamo nabayo ni ubabige tebintu bibira bubikoroki abakirisaru cyasumuse mwenda sake ono nangu cyasembe abanyangero no balinge bali kutinge bita nabantu bagucyaruka ono muyiboyo ni gunju kompetansi aso wakokwae komoelio esa no ya tunkwara wetera sababu na konna bali bakolenta mangana maya wiki kramba uti abantu ni bate banganere eroyo kramba uti kiarura sutu kibwanye kyali kiri mochinya saya kiri agora ya bere Okay.